Hai friend chong jotno no phung kaham ge jotno lam sabo ani katal video prahino kuchang mani mar jang khorbe gani hor tong tong lai prahino buken nagi photo te phone ayo te biscuit chawo hakin bini phone ro wasina biscuit gura ro klai jak kasama marus ban gi ba ge tabu ke ang phung bai debar bai ni mai chana ni thangi tongo ge tabu komne kartang khana ge ang tabu mai chana alo betul tai mui tu khaye khurna shagai tangano tamon sang masabo khari thau ge tabang mai jangna ge ke ang tabuk ge shari ngai tangkha gang khana bar thanai abni bagai mukhirong masebla borai rakta ge anga mono samani ama sawano mane khoroksa pisongro tonghanita ge samajaga chana ni tabuk thangai tolayo anma kudu ang khayai ge jong tabuk ikoro sokpai ji tong kya kadung mang spo sem munya khobor hapno kisa kisa tui kha baksa tui khata baksa tui kha ge baksa tui ya kho ge khagane mane skor mo kono mamang nong kha ge asu kumuni huta baksa phaku baksa ke bat tui kha ate heta ge pun jangoro ni khage se tlang liya ano khoroksa tang kono miyago boroi nongoro tongo himbla hani samani bo in chau gai ri faja manon samani bo miya ri failia tini ri fanya hane kol khayo ano hake abono ang barot lang sinaita hake jongor ni hingka tlang liya man khago simi salai thang lagi ta gai go amsuk thane kum liya ko kisa ka kharang no ko hapin tu yomok kete jat bla ke buthai prahin janta ka bang ma tongo jango sabon bor rok thokjak please comment klai sadi mukhini bisingo sabotam thokjak please comment klai sadi sani bota bok de hai de bana ka bana no rok nai tong de awal baksa no inge tab ki chang ko borai jaga ni thanglai tong lai khan no go ani kutu ke se na shingai tong de no bang camera je video klaiman khaige no bota tari bounce nanya bounce ke ta tari nan sarango bono video sa ngan je bota ta robi smar nai te segan segan no purta tari disin chana ye bono khangan ta tari ru ge ban chung ta bok thanglai tong lai kha nai di ang baksan rok chini para rok nai nya yang rok no suk joto to phunuk manya ang to guri ang ke bahai dana kang je phayo ngana ro bo am sun nuk sinai ta je bon nai tong roi ko sa bo borai to mo ga thogia mane tubutuyam mane kai mon phano thogia jata bo ga no chap cha ja ge bon kai tong khon hanyo kabang ma phano sing sa ja ge te thogia ga ba cha han ja chawai ge bono tabu kai ko ano borai ri phanya mani pura hino mar ki pe pathai sa kai ri ba ge ga bon khana thanga pura hino som bai mo so guri bai ke pura hin chini ba ke mar ki sanai ga bono no ro ha ki sa ke thok ja sari khur pura hino beti mar ke kok sai tong bo bin jara te hino tamjini bo block hai ti pu tamjini ti pu hino mar ke hindi tin sai tong na bo khana je bin khora ge jotno no phung kaham hanyo hai tabu ge ang baro thang chinai ang phungo bo blog siklai manliya tangai hingke ang no thani blog sakang doti bachaya nogo hingka ke aban bagai ang bajagai no baja kanche ko thana ni se nakori phakya gai ko ang bono phaiburum burum daily kati kalangai matang hai ke bono rok tharo mar ke andro thana mo sujag bo hai bono ang je school go thangang gai bono kalangai thana ni borok ring magi bono ang kalangai manyata yang bono tonne kabe hekya bano rihini seta tari tongko bo nya jaga wana di ko a jaga tongni pon bano rihini jir khogai tari tongko kendor ba baro thangai wasabai malaysia na nai tongni daro hinke ang
ko bara wasi sok pake ang no lama ni biyo rok funok lia ang gari rok am khai tok jai ni dong nang pula ba saka hai dana yang or tuk kha ni mikhin jak rok tha rok muite rok ko bono ani tin rok am so jora tin yong shnai